Ke kapa ʻia o nā waʻa ma nā inoa haole. A ma kekahi mau ʻoihana, kekahi mau, you know, ma mua o ka he inoa Hawaiʻi, he inoa Hawaiʻi, he waʻa hou, he inoa Hawaiʻi, he waʻa hou, he inoa Hawaiʻi, he waʻa hou, he inoa haole. He waʻa hou, he inoa haole, he waʻa hou, he inoa haole, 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 haole. Makemake wau e e mālama ma ka Hawaiʻi, ʻoiai, ʻo kēlā kapa inoa ʻana i ka waʻa, he loina Hawaiʻi kēlā, mai loko mai o ka Hawaiʻi. A noʻu, ʻO ia ka mea maʻalahi loa e mālama ai, inā e ʻimi ana i ka mālama i ka Hawaiʻi i loko o ke ao hoe waʻa, ʻo ia ka mea maʻalahi loa, ʻeā. Nui koʻu mahalo iā Luke mā ma Ka Manu Composites, ka um, kūpaʻa ana wau me lākou a i ka wā e kūpaʻa ʻole ai lākou, akā, ka mālama ʻia o nā inoa Hawaiʻi. ʻO kekahi manaʻo paha, kapa ʻia kēlā mau inoa e mea e hoʻolaha ai i ka hoe ʻae, i ke ao ākea. Pēlā paha e hoʻolaha ai ka lehulehu ma waho Hawaiʻi. Aia nō i ke kanaka nāna nō e koho, akā Pololei. Inā. Kona waʻa kēlā. ʻAe. ʻAelike wau me ʻoe. Manaʻo wau no ka no ka globalization ma kekahi ʻano o ka hoe waʻa. ʻAe, ʻaʻale, he mea hana ʻia ma Hawaiʻi, um, akā ʻaʻale ma Hawaiʻi wale nō. Ma ka ʻaoʻao ʻoihana, ʻeā, maliʻa, ʻoi aku ka nui o nā waʻa kūʻai ʻia ma waho. Ma waho aku o Hawaiʻi ma mua o nā waʻa kūʻai ʻia ma Hawaiʻi. Mahalo nui iā ʻoukou a pau ka poʻe hana waʻa, a pēlā e leʻaleʻa ai wau, ʻeā, a me i nei a me ia ala a nā holomua nui ka hana. Um, ʻaʻale naʻe wau makemake iā kākou e poina i ka Hawaiʻi ʻana o kēia mea, ʻeā. Inā ʻaʻale hiki iā kākou ke mālama i ka ʻike Hawaiʻi, ka ʻōlelo Hawaiʻi, nā loina Hawaiʻi ma nā hana Hawaiʻi, ʻaʻole hiki iā kākou ke mālama ma kekahi wahi, ʻeā, a laila pau ana. A, ʻaʻole kēia mea o ka kapa inoa wale nō, kēia mea o ka, akā nā mea a pau, ʻeā. Inā ʻaʻole hiki ke mālama ʻia ma nā hana me nā honua Hawaiʻi, ʻaʻohe wahi e mālama ʻia ai. Um.